Pakai, na mi ngailutna kidang tah, tu pungkah phatna, nangma thua na vangbohna chang dingin, jet le vei sah le lhanga nangma hin ngailu, na mitheng ho tamtah na hin puikhom in, ka kipah in, na min theng ka thangvah in ahi. Na thu goulu tah hi, ahina bang tah a ka mudoh uva, na lunglhaina a ka damlai nikho teu ka man theina diuva, Lhagao Thenga achai tokah a nei houpi ding uvin, Pakai Jesu Christa minin ka hung taovin ahi. Amen. Labu 133, chang 1 a pat a. Vetan, sopi le sopi kipumkhat a achen khom ten, iti phat a pha lunglhai um hitam. Luchanga thao mantam kinuh a, khamul geiya jolsuh jeng tobang, Aaron khamul a jolsuh peh a, asangkhol chol ngongkol geiya jolsuh bep ahi. Zion molsang dunga hung phin lhaji, Hermon lhanga kikhol daitui tobang ahije. Ajeh chu Zion a um din Pakaiyin phattheina ahin sol in, tonsot tonsotna hinna chu ahi. Pathen in ibonchauva dingin phatthei eiboh peh hen lang. Leng David in ipi jeh a sopi le sopi kipumkhat a achen khom ten, iti phat a pha lunglhai um hitam ati ham. David te ucha hi kitohmo ham ahipoi. Ahile ipi jeh a hiche asei khoh khoh ham. Amau insung ucha asei ahipoi. Pathen in Israel te leng dinga ahin koi a, Israel gam a lengpa ahung pan in, asei bang banga Israel mihon ajui uva, lengpa toh kipumkhat tah a hinkho ahin mankhom phat uva, hiche thucheng hi ahung seidoh ahi. Leng in vai ahop a, amihon asei angai phat le, hiche lenggam chu anom ahi. Houbunga deacon le secretary kithoa a vai ahin hom uva, houbung mihon ahin jui phat le houbung nom ahi. Khosunga haosa in vai ahop a, khochaga hon haosapa sei banga ahung machal phat le khosung nom ahi. Sopi le sopi kipumkhat a chenkhom hi apha ahin, anom e ti chu akicheh in. Tuphat a jong kipumkhat tah a sopi, jet le vei, sah le lhanga hung khom a, ikaikhom u hi nop nasah uvem? Anom ahi. Ka sopipa atokam tah kapeh chu anop dan ti nahet kha uvem? Ka unu ka beh ding chu anop dan ti um am? Alou theilou a ucha ihung kidel kha jongle, ikidel thu ahin, ka u toh kakidel phat le nop kasah ji ahi. Ka nao kavoh phat le nom kasah ji ahi ti koima umlou ahi. Sopi le sopi kipumkhat a chenkhom hi iti phat a pha lunglhai um hitam ati hi. Tunia kipumkhat tah a hiche Bible seminar inei khom mong uva hi kadalhah a nungten jongle kipumkhat tah a napankhom uva ahile, Pathen Lhagao tunia nang u hung vil lhapa hin nadalhah louva, nomtah a houbung, khosung, insunga nachenkhom diu ahi. Pathen in athu phatthei boh hen lang. Luchanga thao mantam kinu a khamul geiya jolsuh. Thao hi kitepna lui phat laiya ipi a aman uvam? Bible a kitepna lui phat laiya thao hi koiho kinu am? Lengho, thempu ho. Thaonu kiti chu ipi vetsah ham itile, Pathen le mihemte kikah a palai a pang ding. Chea chu Pathen in thao anute mangcha a hi leiset a mite koma hi thu ahin seidoh a, thaonu ho mangcha a hi Pathen in alungdei lam, pha asah ho, adeilou ho ahin phondoh ji. Koiho thaonu itile leng le thempu ho chu thaonu a um ji ahi. Ahile, luchanga thao mantam kinu a khamul geiya jolsuh. Aaron khamul geiya jolsuh ati hi ipi dinga Aaron khamul chu khohtah a asei khoh khoh ham? Leng tamtah aume. Thempu tamtah aume. Ijeh Aaron khabemul geiya jolsuh thao chu very important ham? Ipi jeh ham iti ahile, leng thempu tamtah kinu jongle thaonu masapen chu thempu Aaron ahi. Kitepna thah phat na hin thempu um talouvin, pastor in ikipo tauvin. Chubana evangelical houbunga upa, elder atiuvin. Lolhinna inei phat jongle pastor khat kikouva taona eimanpeh ji. Idammo iveiset phat jongle pastor neikou peh un tia pastor in ilujang uva khut angam a eitaopeh phat le Pathen in ataonau sang ding ahi ti hi tahsanna inei jiu chu na. Ibola pastor ho chu kihol khoh khoh ham iti ahile, hichea Pathen le mihem kikah a palai dinga gotna ana um ahi jeh in, Aaron a pat a phattheina hung longsuh chu kitepna thah ahin, pastor te chan geiya Pathen in phatthei ahin butlhah a. Hichea chu tuni chan geiya birthday ho, pen champha, ahilouva ahile golvahna kin iman a, kipa nikho a, lolhinna nikho a, genthei hahsat nikho a, pastor te ho ikou a, ikitaosah jiu ho hi, hiche Pathen thaonuna phattheina chu ahi. Zion molsang dunga hung phin lhaji, Hermon lhanga kikhol daitui tobang ahije. Hermon lhanga kikhol daitui chu ijeh khohtah a asei ham? Israel gam, Palestine gam a mol le lhang tamtah um e. Vana pat a daitui hung phin lha, hung kilha jing ahi. Hermon lhanga daitui ahung kikhol in. Hermon daitui chu hatah in asei in. lou jong aumin, mol le lhang tamtah aumin. Hijongle, Zion mol sang dunga hung phin lha ji, Hermon lhanga kikhol daitui. Hermon daitui chu ipi jeh a khohtah a asei ham? Na ngaito khah uvam? Israel, Palestine gam a mol le lhang tamtah um jongle, Hermon lhang kiti hi asang pen hiche gam a dinga chu. Vana pat a daitui cheng ahung kehlhah jongle, mol le lhang dang ahin phah masanga, Hermon lhang chu asang pen ahi jeh a, ahin chapkot masa. Van a pat a daitui cheng hung phin lha chun, Hermon lhang ahung chapkot masa jeh a chu, Hermon lhanga kikhol daitui chu phattheina ahi tia ahin sei ahi. Chutobang tah in tahsan chate jong hi, jingkah seh a vana pat a daitui cheng ahung kehlhah banga hi, eiho jong jingkah kho ahung vah a, ilupnauva kona ihung thodoh phat uva ahile, ganga, ganga, miss call ijat um am tia phone vet jeng lou ni. Dilsuh a, thil dang iman eisuhkhah masanga Pathen koma taona man ding. Leiset thunohphah tamtah ijat ihet masanga, dilsuh a Pakai koma taona man a, vana pat a daitui theng ahung kehlhah banga, hiche Bible hi, Pathen daitui theng hi, bung khat sung beh sim a, hichu kichap nousah, kichap kotsah ding. Mi tamtah in, hiche Bible sim louva, leiset thusoh te ho ahin boipi phat le, nilhum keiya hi kipah louna hinkho aman ji ahi. Hijeh chun jingkah seh a, thon louva, tan louva, vana pat a daitui theng ahung kehlhah a, Hermon lhang achapkot banga hi, tahsan chate jong hi, jingkah ihung thodoh le, taona namang koma, Bible sim a, Pathen Lhagao daitui theng hiche Bible hi, ikichapkotsah diu ahi. Hallelujah. Amen. Tia chu Pathen thu hi hoitah a ingailhah ding u. Isai bung 5 chang 26. Gamlatah a cheng mite kouna khut ajah a, leiset kolkim vela kithong dia khutkoi amut ding ahi, atia. Khutkoi mut thei thei in ga mut uvo. Ngei, ang ngei chen. Tuin, ngeita khutkoi mut thei khat, khat seh seh in hun mut uvo. Tua khutkoi kimut chu, chelhang langa sunggel ho khun ajah phah diu vam? Ha? Ja pha lou ding. Ahile hiche Bible in gamlatah a cheng, leiset kol ninglia cheng ho chu, amau kouna khutkoi ahin mutna, gangtah tah hung ding ahi tia asei chu, ipi aseina ham iti ahile, mobile phone, telephone ahung potdoh ding hi Isai themgao banga Pathen in ana phondoh ahi. Korea gam gamla tah kaloi ho jong chu phone kaga bol a, 목사님. 안전하시오? Gamla tah, leiset kol ning lama cheng ho ga kou theina kiti chu phone aseina ahi. Namat them uvem? Gamla tah tah um ho chu khut koi mun um tin, gangtah a hung ding. Athi avang um jongle Delhi, Bengaluru, Mumbai, Kolkata vela, Singapore vela, isopi ngaitah um jong chu ga kihoupi a, hello kiti a, boina um in gangtah in hung mai uvin tia kikou thei ahi. Kidang tah hi Pathen lekhabu hi. Hiche mobile phone ahung sohdoh ding jong hi Bible a ana um tan. Ahile telephone hi iti kum a kona hung kiboldoh ham? Telephone hin mudoh pa, hin semdoh pa chu Alexander Graham Bell. Ama in 1876 kum a March ni 20 a chu telephone thihkhao sao tah a pat a kihou theina ahung boldoh a. Hiche telephone ahin bolna a thu kiseidoh kamchang masapen Mister Watson, come here, I want to see you. Hiche hi telephone a thuchang kiseidoh masapen chu ahi. Alexander Graham Bell in hatah a hiche hui thih kijanna a pat a iti dan a mihing tah, mihing aw chu sol thei ding ham ti ana lunggelna a pat a thil hung. Alexander Graham Bell, best known for his invention of the telephone, was born on March 3rd, 1847, in Edinburgh, Scotland. Young Alexander, called Alec by his family, was a curious child who was very interested in the science of sound. He experimented with a telegraph that could send more than one message at once by using different sound frequencies, and while he was working on that, he started to believe that he could invent a way to send the human voice over wires. Bell did not have much success with his invention until 1874, when he met Thomas Watson, an electrical designer and mechanic, who helped him with his work. On March 10th, 1876, Alexander Graham Bell got his telephone to work. He said, "Mr. Watson, come here. I want to see you." Thomas Watson, who was in another room, heard Bell's voice and came to see. The telephone had worked. Less than 6 months later, telephone demonstrations were being given while curious people stood by, amazed to hear voices from people a few miles away come out of Bell's invention. Soon, thousands and thousands of people owned telephones. In 1915, Bell made the first transcontinental phone call. While he was in New York, he talked to his old assistant, Thomas Watson, who was in San Francisco, and they heard each other much more clearly than they did during the first phone call in 1876. On 1922, at the age of 75, Alexander Graham Bell died at his home in Nova Scotia, Canada. When he died, every phone in North America was turned off and silent in his honor. Pathen in Alexander Graham Bell mangcha in, gamla tah a um ho kouna a khutkoi kimut ding ahi ti telephone ahin boldoh in, Pathen thangvah in um hen lang. Hiche telephone Thihkhao a kihouna a konin ahung che in, tua handset agui akhao kijop mat louva choi thei ding hi, iti kum a ahung boldoh kit u ham iti le, 1973 April ni 3 nia Martin Cooper, amaho lamkaina a Motorola, hiche company a kona hatah a tohgon aneina noiya ahin mudoh u. Hiche khut a kichoi a gamla tahtah a vahlepi thei dinga ahin gondoh nau. I'm Martin Cooper, call me Marty. I'm known as the father of the cell phone. My colleagues and I introduced the very first cell phone to the world. So here we are on the streets of New York on April 3rd, 1973, and I'm with a journalist, and I have to make an impression on the guy, and I thought, you know, I'm gonna take a chance and call Joe Engle, who's my counterpart and my nemesis at AT&T. So I picked up the phone and dialed his number. Amazingly, he answered. I said, "Hi, Joe. It's Marty Cooper." "Hi, Marty," he says. "I'm calling you from a cell phone, but a real cell phone, a personal, handheld, portable cell phone." Silence on the other end of the line. I suspected he was gritting his teeth, but he was polite. We finished the call, and that was the first public cellular telephone call. All cell phones today are suboptimal. Think about it, how unnatural it is to want to talk to somebody and hold this flat piece of material up to your head. Doesn't make any sense at all. But in order to capture everything that we're trying to do, we end up with this form factor. We created the first portable cell phone in 1973, and here we are, 42 years later, just starting to get into some of the important features. So all of these things are going to little by little happen, but they won't happen unless some of us keep dreaming about these things. Martin Cooper kiti, amapa lamkaina hi tua hi agui toh kijop man louva na, hiche cell phone, handset man theina dinga ahin gondoh u hi 1973 a gamdang a um ta. India gam a Churachandpur a iti kum a hung lhung a, 2006, 2006 kum a chu adei chan in ngaito thei dinga hung potdoh pan ahi. Dang tai ahile tua hiche mobile phone handset hi anei jouse in khut ga dom sang uvo. Phone nei jouse, amichang a phone nei jouse in dom sang u. Ole, ole, kipa ume, la lha uvo le. Ngaipha uvin, tulai Christian tamtah a dinga hiche phone hi chonset bom kisoh tai. Na phone a, na memory card na, na la koi ho sese chu hiche a ilha ding hile na nop ding na. Na lim koi jouse chu projector banga lai a vet ding. Tahsan cha Christian tamtah in chonset bom a. Camp ka neina a pasal khat in, "Oi apu, ka mobile phone tahtah ahi, ei chonset sah," ati. Amang them lou tamtah ten chonsetna aman u ahi. Hiche a chu chihthei ngai. Jouse in akimang ta. Nahung tai mo henge, lampi kan pha tai, in jong khel lou la. Mi tamtah in phone jeh a jouse ta. Lim hoilou tin jek jouse jong akoi lut uva. Mi jong vetsah ngam lou pon noiya. Apam potna. Min television, TV neo aman tau. Cinema neo aman tau. Chua jouse a hi, i phone uva, lunglen la, lim hoilou tamtah nakoi jongle, tuni la hi, nalahdoh diu ahi. Pathen vahchoi la hoi tahtah ho, nadei ule, um tauvang. Kakhum peh ding. Chea chu i phone mandan u jong i chih thei diu ahi. Churachandpur khopi sunga telephone, mobile phone mang jouse hi hoitah a. 2009 kum a chu June ni 19 ka birthday ni chana ka lahdoh. Hiche lakh thum le akeh hi nikhat a kamtam man a fee peh u ahi ti. Kamtam man. Lhakhat sungin crore khat val bei jou ding ahi tiu. I mobile phone fee man uva. Tulai, mi jousen kidei. Hol jou ho kisan gei in. Hello. Be ijat ni nei am? Ka pe di chu, ka pe di chu, ana um ta ka. Aphalam a iman le phatah, ahivanga man khel thei. China gam a golhang chapang khat ana um in, ama chu Jiang Jiheng akiti in, iPad 2 adei in, internet khoina ding hoitah, sum anei lou, achaina a kidney akal khat chu doctor ho aladoh sah a, ajoh a, hiche man a chu mobile handset, iPad 2 hoitah khat akichoh e. Khangthah tamtah te hi mobile phone a ngol gam ta. Tilai a nungah golhang ho chu kholai a vahdoh a, kihel a, nomtah a pam lam a hinkho man hi atamjon ana gelkhoh e. Tulai a hitobang khang chu hitalou, nu le pa ho nachih thei diu. Kholai vah lele sanga, he nu, ka internet top up nei thun pen atiuva, potdoh sanga, a room uva um a, internet, mobile phone a kona, vet nom nom vet thei ta. Ellen Gangte na time uva le ka lim tamtah hung doh ding. Barack Obama, Donald Trump picture natiu jongle mit len tahtah jong hung pot ding. Ahao a haosa van jong nei jou lou natiu jongle hung potdoh in. Vet nom jouse hi vet thei a um ta. Hichea chu nungah golhang, khangdong chapang atamjo hin, loi le gol lah a kilhat lele sanga, room a, nute hena mitmu a lekha sim banga um a, apot kah ule, phone a kichem a, hinkho ama le ama nomtah a mang adim ta ahi. Chea chu nachateu kholai apot uva, apam pot lou jeh un mong jeng hih uvin. Mi tamtah ohna, boina ahi. Chubana nu le pa tamtah jong phone a boi gam ta. Cha le naote sanga a phone uva lunglut jo ta. Hiche hin Eitongkha mama, Bengali hon. School a chapang a-oi nu vin, ipi nanom uvam atiu le, kei rabbit, jupi kanom e ti jong um. Ajat jat ahin sei u le, khat nu hin, "Miss, I want to be a smartphone." Smartphone kahi nom e, ati chu. Ipi jeh a smartphone nahi nom am ati le, ahi nopna jeh ahin sei phat te. Hello, good morning, Janice. Good morning. How are you? আজকে আমি তোমাদের সাথে একটু গল্প করব। মনে করো, তোমাদেরকে বলা হলো, তোমরা যা হতে চাও তাই হয়ে যেতে পারবে। তাহলে তোমরা কে কি হতে চাও বলো তো? তাই? কেন পাখি হতে চাও? Kei vacha kahi nom e. আচ্ছা, তাই? Vacha kahi le. এই টম্পা, তুমি তো সেই কখন থেকে ভিতরে বসেছো। তুমি বলো তো, তুমি কি হতে চাও? স্মার্টফোন হতে চাই। ও, স্মার্টফোন। কেন স্মার্টফোন হতে চাও? আমার বাবা মামা স্মার্টফোন খুব ভালোবাসে। যেখানে যায় আমার বাবা স্মার্টফোন সঙ্গে করে নিয়ে যায়, কিন্তু আমাকে সঙ্গে করে নিয়ে যায় না। ফোন আসলেই আমার মামা তাড়াতাড়ি গিয়ে ফোন ধরে। কিন্তু আমি কান্না করলেও আমার কাছে মামা আসে না। আমার বাবা স্মার্টফোনে গেম খেলে। কিন্তু আমার সাথে খেলে না। আমি বাবাকে বলি, "আমাকে একটু কোলে নাও না বাবা।" কিন্তু বাবা আমাকে কোলে নেয় না। স্মার্টফোনটাই বাবা সবসময় কোলে থাকে। আমাকে খেলতে বলে, বারবার বলে, দেখতে পাচ্ছ না চ্যাট করছি? বাবা তো মাথার কাছে স্মার্টফোন নিয়ে ঘুমায়। কিন্তু আমায় কোনোদিনও জড়িয়ে ধরে ঘুমায় না। মামা তো কোনোদিনও স্মার্টফোনটাকে চার্জ দিতে ভুলে না। কিন্তু মাঝে মাঝে আমাকে খাবার দিতে ভুলে যায়। আমার ইচ্ছে স্মার্টফোন হয় বাবা মামার কাছে সবসময় থাকে। Na asah dan chu. Kanun phone charging bol ding ahai kha lou. Hijongle kei an pe ding ahai ji ahi. Kapa phone toh kichem jeng, ei kicheppi nom lou. Kapan phone aluppi a, kei luppi lou. Smartphone hileng kanun jong ei ngailun tin, kapan jong ei ngailu ding ahi. Kei chu smartphone hi kanom e ati chu. Chea chu nu le pa tamtah jong phone boi a boi ta. Chate gentheina, hahsatna hetpi louva hinkho mang jong tamtah um ahitai. Hichea chu nu le pa jong i phone man dan u hi i chih thei lou u ahile, nung teng le i kana ding u ahi. Tulai a Blue Whale Game kiti na ja kha uvem? Hiche 2013 kum a chu Russia gam a pat a hung kisem doh. Hiche Blue Whale Game kiti hi mobile phone ma mangcha a kichep thei bou ahi. Hiche hi thina dinga kichepna a kisei ahi. Hitobanga na kichem ho hi point 50 kipea. A kichem ding ho hi dohna um masa. Na kichem nom am ati le henge. Na kichem a le achaichan na panna diam henge ati lou le lut thei lou. Hiche Blue Whale Game a na kichep le point 50 na suhbulhit diu. Achaichan a pang louva na ngah ding ahile na hina jouse kiholdoh ding ahi ati. Hiche Blue Whale Game kiti hi internet a pat a khat in control abol. Koi hijongle khatvei lutna kichem ta kiti chu achai tokah a potdoh thei louva achaichan jao ngai. Achaichan a ajao ahile ama akitha teitei ngai. Hitobanga ana lut kha ho. Ijemtia insong chunga achop lhah ham, ipi ham khat na achaina a, ana thi louva um kha ahile, ajat chom ahi. Hiche hoa kona chu thu hung kihedoh ahin, toh ding bol ding tamtah apeuva atahsa ho jong. Hiche game in thu anpeh. Bol ding ati ti chu abol mai ngai. Tuni koima toh nahou lou ding, mi nahoupi jongle, tuni napao lou ding ti jongle, chunia chu napao louva um mai. Jingkah pung 4 minute 20 a natho ding, rail lampia nache ding ahi tia thoudoh che jeng. Pung 4 minute 20 a nahung thodoh a, thilha film ho, kichat lim um ho navet ding ahi ti jongle, athodoh avet mai ngai. Hitobanga ana lut ho hin chouna bol ding 50 point um. Chuchu ni 50 sunga chai ding. Phatah a hiche game a kichem ho chu achaina chu kitha. Atahsa ho nasa jongle nakhut a ni nati le a-at jeng u. Atahtah thil ana lhung, chapang khat thilouva hung sohcha, khonunga aumchan ahung seina kona ana lahdoh u. Blue whale का चैलेंज भी आज खेल के देखिए। हाथ काटना। Khut a thil ahi tile bol mai ngai. दोस्त तो बोला है, चैलेंज करना तो पड़ेगा। अब मुझे लेग काटना है। Happy birthday, Sameer. Sameer, देखना, मैं तेरे लिए क्या लाया हूँ। ये देख, तेरे लिए कार्ड। समीर, क्या हुआ तुझे? समीर? समीर? Lim kichapu ho. हम लोग तुम्हारे पीछे हैं, तुम्हें करना होगा, नहीं तो हम तुम्हारे मेंढर को मार डालेंगे। Hiche Blue Whale Game kiti hi 2013 kum a Russia gam a hung kibol doh. 2015 kum a hiche a pat a mi ana kitongkha athi ti hi hung kiman doh pan ahin, mi 100 val thi ta. Hiche game a kichepna lut kiti chu leiset a hinkho mang nom lou ho tamtah, thi nom ho tamtah ana lut lo ta. Chu jouse jong hi tua hi mobile phone mangcha a bol thei. Hiche a chu chapang ho, khangthah ho chih thei ngai e. Hiche a chu tulai in i gam sunga mani kitha, suicide, hung pung cheh cheh, hung tam cheh cheh ta. Ipi jeh ham? Mani kithana iti ho. Korinth 1 bung 6 chang 19 na a, ahilou jongle Pathen a kona nanei u Lhagao Theng nalungsung uva chenga chu natahsa u hi a in theng ahi ti nahet lou u ham? Ngaipha uvin. Ipi dinga mi kithat jiu ham? Leiset a kinepna nei talou ho, angaitah a dongmapa, a dongmanu in akhen ham? Asum holna a, akinepna jouse kichai doh ta. Leiset a jong kahing nom tapoi tia hinkho ana subei tamtah. Mithem ten asun u le, vannoi leiset a hi second 40, 40 jouse a hi mi khat ama le ama kithat jiji ahi ti. Thi nung kinepna neilou hon abol u ahi. Hichea chu tahsan chate Pakai Pathen Lhagao chenna in theng chu itahsa u ahi na. Hichea chu itahsa hi eia hilou mana chu ahitah jeh a, mi pengthah dihtah in ei le ei kitha theilou. Ijemtia Christian in um jongle ama le ama kithat thei kiti chu mi pengthah lou ahi. College a kaum lai un, mi pengthah ama le ama kithat thei ding ham ti hi dohna aum in. Um ponte atiu le, Crusader, Pathen thusei minthang tahtah Pakai in amanchah achaina a, ama kithat jong kahe uve ati. Itobang in minthang in sei jongleu, mi pengthah dihtah tah chu Lhagao Theng in aumpi ahi jeh in, ahinkho asuhtop chan geiya dinga ngolna nei thei lou ahi. Mi ven in lhagao mi tah bangin um jongle, ama le ama akitha thei ahile, ahuhhingna joh hi achamkim lou ahi ti hi Bible themten asut da. Kalala le kithidoh hen kiti hen lang, ijat kisei jongle, thi nung kinepna, lhagao huhhingna neite, mi pengthah dihtah in, eima le eima kitha ngailou ahi. Eima le eima kikhailih a, hinkho suhmangna hi, thi nung kinepna neilou ho. Leiset a hahsatna ana toh ta. Pathen jong gelphalou, Jesun kei tonsot a leiset kichai chan a jong nakom uva kaum jing ding ahi atin. Mi pengthah dihtah, huhhing cha kiti in, eima kitha hi bol ngailou. Sei dinga jong kana ngaito phalou, hijongle eiho Christian society sunga jong mi tamtah ama le ama kithat ana kihet tah jeh ahi, tunia hiche chona lah a kagel ahin, phatah a nagel diu ahi. Hinkho suhmang, suhtop kiti hi Pakai a ahi. Hinna eipepan asuhtop ding, eihin suhtop ding hilou ahi. Tia chu suicide kiti hi tahsan cha Christian pengthah hon bol ngailou. Mihem khat in, leiset a jong kahing nom tapon, kithidoh le kanom hi ti chu Pathen helou, thi nung kinepna neilou ho hinkho suhchaina. Tahsan cha, huhhing cha kiti hin bol ngailou ahi. Bol ngailou ahi. Hijeh chun Christian hinkho hi phatah a igel dingu kadei in. Mi pengthah te umchan ding hi itobang ham? Mahatma Gandhi nahet uvam? Aman ipi sei ham itile, India gam a Christian ho hi Bible in ahil bang tah in hing hen lang hileu, India gam a mi jouse hi Christian hitauvinte ti hi Mahatma Gandhi adam laiya ana sei e. Chea chu tahsan chate ho, khanchan chonchan ihet lou u. Pengthah hi hijongle mi vetton thei dinga hinkho iman lou jeh uva hi tahsan lou ho Pakai a dinga kilalut thei lou ahi. Hijeh chun nang le kei in hiche Bible seminar a ijao uva kona Jesun chonset eingaidam ahi ihet tah uva ahile athah tah a pan ilah ding u. Pakai lunglhaina hinkho iman u ngai ahi. Chi ipi ham? Hiche car hin keng khat leilei nei le lhai thei ding ba ham? Ni la? Thum la? Lhai thei lou ding. Keng li a kisem ahi jeh in keng li anei ngai. Li lah a khat ahui pon hen lang, thep ta hen lang hile, alhai teitei le lamlhang lamsah ham khat abo a, toset ato ding ahi. Keng li a kisem ahi jeh a, keng li chu ahoi ding phatah a alhai ngai. Diam. Chutobang tah a Christian hinkho a kiloikhomna fellowship. Bible, Pathen thu, taona, huhhingna toh. Hiche li hi Christian hinkho phatah a iman theina diuva achekhom ngai. Kiloikhomna hi tahsan chate a dinga akhoh pen. Keiya um jing un, kei jong nangho a um inge. Jesu in tahsan chate koma, keiya um jing uvin, kei jong nangmauva um inge, atin. Jesu Christa namu kha tauvam? Namu kha lou Jesu Christa iti na um thei diu ong? Imit tah a Jesu kimu lou, ijongle keiya um jing uvin ati tah a le iti Jesu a i um diu ham? Matthew 18 chang 20. Pakai Pathen mina tahsan chate kiloikhomna a, alou a Jesu Christa jao ahi ti, chulai in kicheh tah in aum in. Ngaiphao. Hou lamkai hon, houbunga hahsatna nanei phat uleh, keima mina ni le thum na um jong uleh, nalou a kalhat ding ahi, ati ahi. Mi pengthah, mi ni le thum umna a, lhagao a Jesu Christa ilou a um ahi. Hallelujah. Ibola tunia hi nom isah uvam? Mi pengthah ni sanga tamjo silai a ikikhop khom jeh uva hi thusei jong nom a, ngailha jong nom isah u ahi. Imit tah un Jesu mu thei hih jongleuvin, Jesun, keiya um jing uvin, kei jong nangmauva um inge, ati hi tahsan cha pengthah kiloikhomna a hi ijao ding u. Chuchu Jesu Christa um jingna ahi. Peter thot khat bung 5 chang 8na a, lunglim geh un, kiveng phauvin. Nakidoupiu Diabol chu phaisa meigeu kitum letlut banga, koi jongle vallhum jeng dia vahle a hol ahi. Melma ikidoupiu Diabol kiti chu agum agum. Phaisa meigeu kitum letlut banga, koi hijongle vallhum jeng dinga vahle a hol. Hin ve o lang hi. Satan kiti hi adeh pang tah kei Satan kahi ti hen lang, akinei in hung hen lang. Satan, kei kahung e, hung uvo, pek khat khat don ute. Aning langa judu pen pa jong. E Satan, ni noise hi taka. Judu le jong nang bol ding kahi lou pi. Adeh panga Satan lim sun hen lang, Satan kahi tin hung hen lang, judu penpen jong chu, keima Satan minin ju don in tile nom hi ve. Tia chu Satan kiti hi thilha banga hung kilah lou. Vana vantil banga hung ji ahi, Kuki chaten ilel diu. Houbung lamkai jouse jong ahin lhep lhuh ding. Melma Satan kiti hi aching aching. Vantil banga hung kilah. Hitia chu lunglim geh un, kiveng phauvin, atin. Tunia hi, hiche tahsan kiloikhomna hi, phatah a ijao lou ahile, eilhep lha ding. Kihilna alhem, adihlou ho hi poison tobang ahi. Ngaiphauvin. Nadammo a lou, vitamin tamtah naneh jongle kihatdoh vah lou na. Ahivanga poisonous tobang lou neocha ineh kha jongle kisat jeng a. Tia hi Pathen thutah ingailhah jing laiya jong ahoilou hi ahatna hat. Min thupha tamtah, thutah tamtah asei jongle, aseikhel pa chu kimelchih. Poison, poison. Tia chu tahsan lhem kiti ho hin mi ajo chu kidang tah. Hitia chu tahsan thudol ho jong hi hatah a Satan in na atoh a, adihlou, adih banga eihetsah a, hangsan tah a thipi ngam a, mihem alhep lhah jong um ahi. Phaten ngai uvin. Gamla humpi hung ham khu nahet uvam? Humpi ahung ham ham a khu, bong ho khu gangtah in lhaidoh hen lang lhaimang leu khatcha atha lou ding. Humpi ahung ham phat le bong ho khun amu nom u. Aga che uva, aga vet phat le humpin ana kimat. Chutobanga tulai nu le pa aho aho da. Thu chomkhat agina kidang deu amu a le chom lele kiti ho hi ahin val lhum ji ahi. Tunia tahsa lhagao a eivekol dinga head deacon board, pastor inei jiu ahi. Itobangin thusei them mi tamtah um jongle, ihou lamkai, lhagao mi jeh a ihette koma itobang ham ti hi doh masa. Achuti lou ahile, chomlou kah a hi, tahsan thudol a jong hi, melma Satan in eilhep lhah a, eiho hi eijonsah ding, eilhum mangsah ding ahi. Vompi nou aumin, api koma umlou. Achanga alhat lele le humpi namu. Chuphat na kaneh teitei ding ahi ti. Humpin vompi nou chu amu phat na neh dinga ahung del le, vompi nou jong chu hattah a alhai. Alhai le, gom khat aumin, vadung khat, thinglhu khat aumin, achunga chu akaldoh alhai kit le, among lam hi ana got a. Lhaiphai theilou phat na hung kile kit le humpin abul hun phat a. Anai, ama jong kicha kinung khin, akinung khin. Humpin kaneh teitei ding anai. Hiche achaina lang chu agot tah a chu apoh jou louva, vompi nou chu kitang lha, vadunga twi lah a lhalut ta. Athing chu amat tina atoudoh le humpin noi langa lhai suh peh a lhal kah a chu soidana cha kani. Kaneh teitei ding ahi tia lhal kah a chu ana ngah. Hung suh, hung suh. Kinem tah a ngah. Vompi nou jong chun phat ding phat kicha behseh twi lah a chun pap lut kit. Humpin an del kit. Achaina anpi le che mai Abeng la hi thisan kai neo neo a hung pen le. Naicha khat na api, vompi nou, api chu amu phat na. Hiche vompi nou, ahat a apen laiya, api nan del phat na chu, humpin adalhah. Changlhat aphat lou vetsahna. Ipi dinga, chea vompi nou chun, hibanga chu genthei hahsat athoh ham itile, aumna ding muna aumlou jeh ahi. Api koma um jing hen lang hile, humpin ichan geiya chu asuhgenthei lou ding ahi. Thuchih bu 18 chang 1na a, mihem ama nop nop a chonpan, ama thunun na lam lamin akisan, itobang hijongle thumop ding akiti teng mohseh in alung ahang jeng jin ahi. Mihem loi le gol lah a lha louva, achanglhat kiti, achonpha khatcha umlou ahi. Tahsan sa kiloikhomna a jaolou, khosung kiloikhomna a jaolou, achanga vah lele, achanglha kiti chu guhna ding hol, jonna ding hol, khamthei bol hol. Loi le gol lah a jong jao talouva, mihem changlhat kiti michonpha khatcha umlou. Hichea chu tahsan chaten Pathen hou kikhopna igelkhoh diu. Thuseipa themin them hijongle, mun danga phat sottah na um sanga, houin sunga pungkah khat, van Pathen geldoh jing koma natouvin jong, nahinkho tamtah setna kona nadaldoh dingin. Naosen chu agil akeh le nun ana peh ngai ahi. Akah le alhepbi ngai ahi. Anet le asuhtheng ngai ahi. Kichan umna lah a pat a achin ngai ahi. Dih am? Dih am? Chutobang tah a tahsan chate houbung miho jong hi Pathen in inu ipa dinga eipeh chu koi ham itile, i pastor, deacon board ho. Amaho in bol ding, bol lou ding tia, toh ding, tham ding, agon ho dungjuiya ichalou na ahile, lhagao a ilamvai lou diu ahi. Hijeh chun phatesel a, lhagao lama eivekol dinga Pathen in lamkai a eipeh ho hi, amau thusei ijui. Anina a Pathen thu. Peter thotkhat bung 2 chang 2na. Naosen hung pengthah in ipi angaichat pen am? Ha? Naosen hung pengthah in ipi angaichat pen am? Nu? Noitui. Anu in naosen chu noitui chepsah go hen lang, "He nu, na noitui kachep ma in, kuva lai khat neipe o," tile ipi nagel diu ve? Anu noitui ape got lai in, "Nu, na noitui kachep ma in, pek khat neidonsah o," tile. Mi jousen iratmo khe diu ahi. Diam? Kidang isah diu ahi. Pen dan a naosen in nu noitui angaichat banga, lhagao a jong min huhhingna dihtah, penthahna dihtah anei ahile, lhagao noitui ima toh hellou Bible hi angaichat ding ahi. Khoiva ne nom am? Scientist ten khoiva asem u. Robot banga asem u. Atahtah banga alensah lele uva, khoiva abu a ahon lah a chu aga koilut uva ahile, adang ho toh kibang behseh a, ahet kah thei talou. Isemthu khoiva chu iti hetdoh dem ti aboi tah um lai uva, scientist dang khat ahung le, khoiva kisemthu pa chu alah uva kakoi u le, kahedoh jou tapouve, ilo ding ham ati le, chuchu oila a hahsa ding hinange. Ken aholdoh dan kahe, ipi ham. Pahcha namtui tah, pahcha namtui tah hung lauvin ati. Chua chu pahcha namtui tahtah chu ahin la uva, ahin tundoh uva ahile, khoiva atahtah hon pahcha nam ahin jah phat un na, abua konin ahung leng uvin pahcha nam chu, anamtui chu ahung chom uvin. Khoivan hiche pahcha namtui ahin bol uva, abop lai tah uva chu aga che uva ahile, imacha anam jong helou, achanga khoiva vah lele khat amu uvin. Hiche hi nasemthu chu, hichu ke. Anam jong ahet lou. Chutobanga camp crusade um hen lang, Bible seminar um jongle, hitobanga Pathen thu kihilna a jong, gelkhoh louva, ngaichat nanei louva, hetbe nopna nanei lou uva ahile, nathahpen nau, nahuhhing nau chu navet thah u ngai e. Min pengthahna dihtah anei ahile, Pathen thu hetbe nopna ngaichatna anei ahi. Naosen in anu noitui anam toh bongnoi tui anam chu ahet kah chu na. Chutobanga min lhagao a huhhingna dihtah anei phat le adih, adihlou hetkhenna jong anei. Itobangin lhagao mi golin kilang henlang, houin kai jongle tahsan jat chom jep ahunga vahkon lele ho hi sakho mi, mi pengthah lou. Huhhingna dihtah Jesu Christa ana nei ho hi kihilna jat chom hoa hi mo potdoh lou ahi. Ahet khamkham uva kitahtah a um ding jiu ahi. Hijeh chun tulaiya houbunga mong louva chom lele ho hi pengthahna thudola akicheh lou jeh uva jam lele ahiu ti ihet ding. Labu 119 chang 9 na a, golhang chu itile achonna theng thei a, nathu toh kitoh a kituh tang thei ding ham? Kalungthima nathu kakhol jingin, nang douna kachonset louna din kakoi e. Pathen thu ihet tama, ilungsunga ikholkhom tama ahile, lhepna ajat jat aum phat jongle, hiche Pathen thu hing jing natong hat jing chun tha eipeh a, hitobang lhepna ho chu doujona eipeh ji ahi. Hallelujah. Hiche a chu nang le kei in Bible sim tam ding, ahete thusei ngailhah tam ding, chutah le i lungsung uva i kholkhom jeh uva chu chonset gal i do jo diu ahi. Pakai Jesu Christa in jong lhepna atoh laiya ipi amanchah am? Bible ma akisun e, Pathen in asei e, Bible in hiti hin ati, ti hi hatah a ana dinpi ahi. Van le leiset mang ding ahin, ka thusei ho vang mang lou ding ahi. Chea chu Jesu Christa jeng in jong lhepna atoh laiya chu Bible mama a ana do jo ahi. Nang le kei in hatah a i gel ding u kadei in, Pakai Jesu Christa in ichan geiya lhepna ana do ham? Iti dan a aman ana do jo thei ham iti ahi chun, ni 40 jan 40 an ngol a gilkel tah a um lai in jong Pathen thu mama a Satan ana do jo ahi. Agilkel laitah, adangchah laitah a Pathen thu manga Satan lhepna ana do ahi. If you are Son of God, Pathen chapa nahi le, command that this stone become song hi changlhah soh dingin thupe. Man shall not live by bread alone, Mihem hi changlhah maiya hing lou ding ahi. Every word that comes from the mouth of God. Pathen kama pana thu potna bou hing ding ahi. If God loves you, Pathen in nangailutna ahile, his angels nachop lah ahile, avantil ten nang naman ding u, nachin diu ahi. If you will bow down and worship me, Kamaiya nakona chibai neiboh ahile, vannoi leiset nakhut a kapeh ding ahi. Chonsete huhhing dinga, thina atoh sanga anopsahna ding ho amusah in. Get away from me, Satan. Satan, keiya konin chemangin. I worship the Lord, my God. Pakai ka Pathen bou ana katoh a, ama bou kahou ding ahi. Jesus resists Satan's temptations and prepares to begin his mission. But it will be without John the Baptist. Pakai Jesu Christa in agilkel laitah ni 40, jan 40 an angol nungin, melma Satan in alhemin, hiche laitah a chu Bible mangcha in, hi Satan gal chu ana jou ahi. Gilkel laitah a song changlhah sohsah chu na, ipi setna um am? Hijongle melma Satan thilsei ahi jeh a chu abol lou ahi. Nang le kei in chonsetna jong igel lou maithei. Hijongle Pathen thu a akitoh lou a le, hiche ho chan keiya chu ibol lou dingu ahi. Nang le kei a dinga Bible hi ilhagao an u ahi. Diam? Nikhat a ani ijat vei naneh uvam? Ni vei. Sun bu phum in. Alop jep ten jingkah matah breakfast phum in. Li vei. Alop a lop ten imut ding kon chan in. Nga vei. Diam? Tahsa jong bu neh phat na ineh lou a le igilkel a ilhasam ji ahi na. Chuchu hitah le, nang le kei a dinga lhagao an chu Bible ahi jeh a. Nikhat a an ni vei naneh le Bible ni vei beh nasim ding. Thum vei naneh le thum vei beh nasim ding. Tahsa an bou peh a, lhagao an ipeh lou ahile, hitobang Bible seminar itobang in nomsa lheh jongleu chun, lhagao an Bible nasim jom lou ahile, kadalhah nung hapta ni lhakhat joule, imalou banga hinkho naman kit diu ahi. Ihung pengthah le ilungsung uva hi, Satan le Jesu Christa hi kidel jing. Lhagao Theng le tahsa ngaichatna hi kidel jing ahi jeh a, lhagao an ipeh tam uva le Lhagao Theng hat ding, leiset thil ibol tam u le tahsa hat ding ahi. Chea chu kingthei tah in kho iman ding u. Athumna a, taona. Taona hi akhoh mama in veuvin, hiche hi August ni 19, 2017 a China gam le India gam gijul kaga phah nau. Lha thum tobang India le China kikapto dinga ana kigong u chu naja uvam? India le China gal pot dinga mi tamtah in amun mo. Hijongle Pakai hatna sungin, Pakai, nangin chamna napeh thei ti lunggel na jeh in kaloipa toh kacheuvin, kholjin mi mong mong jong alutsah talou. Lha thum tobang hi sepai tailou koima lutsah talou nung. Koima lut theilou ding ti lai uvin, keiho hi houbunga pastor kahiuvin, India le China kidou ding hi kadei pouve. Kum 70, 80 kal damlou ding kihi, kikaplih khoh khoh angai hi. Hichea chu taona kaman ding u ahin, neiphalpeh lou a, nasepai ho athiu le, keiho Christian ten nangho chunga mo kapoh lou diu ahi. Chuphat in DC in jong apeh ngam lou chu Brigadier khat in agel in, lei le van asunga um jouse sem Pathen koma tao ding kahiu kati laiyin, ating ngam tapon. Achaina in keini a ding seh bou a chu achom beh a phalna eibolpeh uva, gari khat kalah uva, chua chu kacheu e. Amaho hi atah kidou dinga ana kigong jing, gaveuvin hiche hin. China urged India to immediately pull back. Ichan geiya amaho hi kidou ding lung agel u ham? All of them to swiftly address the situation in a proper manner to restore. Gal akikapto lou vang un. End quote. However, India has asserted Hatah a kidouna ding hi alunggel jing u. India has adopted an immature policy towards the country in recent years. Reports suggest that the Chinese foreign minister has said that China had notified India about road works through the border mechanism. Thal achoi lou vang, amaho hi atahsa uva kinoto ahiuve. Chinese officials have also been quoted as saying that diplomatic conversations are failing. Cha hi kibon de deu thala choi lou vang uva hi. It's been several weeks since Indian and Chinese troops have confronted one another in a remote pass through the Himalayan peaks. Since then, hundreds of troops from both sides have been locked in a standoff a few dozen meters apart. In the meantime, nationalist rhetoric has been flying fast. Hitobanga galbol de de ta, thalmang lou laiya tahsa hatna kineto jing na, lhathum tobang hi order amu mu uva kikap jeng ding tobanga um lai uvin, kache uvin, hiche hi ve uvin lang. Hiche lai mun hi gamgi jol ahin. Hiche India lang side ahin, chea kadinna hi namu uvem? Hiche lai hi China gam. Hiche laiya asih tah a lamtol umpa hi China ten parade abol jinau. India sepai ho hi hiche lai mun a phah uleh akap diu hi jeng ahi. Keiho Pakai koma taona mang ding kati uva, aphal lou u hijongle Pakai hatna songin kal kaga son uvin. Keiho taona kiuseh vang ahipoi, hijongle Pakai, damlai songdoh ding hijongle hitante katin, van Pathen tahsan koma kaga che uvin. Kahung kinungle jou, hapta khat jouvin, India le China kikapto ding lai, kikapto lou ding khatvei ahung kikhendoh uvin, avelin Pathen thangvah in um hen la. Hichun sopite ho, tahsan tah a taona iman uva ahile, Pathen in bolmo ima neilou ahi. John bung 14, chang 14 na a, keima mina nathum chan u ipi hijongle kabolpeh ding nahiuve. Thumun kipe ding nahiuve. Holun namu dingu ahi. Kiuvun kihonpeh ding nahiuve. Ijeh inem itile athum chan achangin, aholan amun, chule akiuva chu kot kihonpeh ding ahi. Taona a hattah a ipan ding. Pakai lhacha, pastor ho, missionary ho, evangelist ho, deacon bon ho, lam chom chom a houhil lamkai ho jong hi itaopeh ding. Tahsan cha hattah a taona iman diu ahi. Chea chu Pakai lhachate ho, Pathen natong jouse jong itaopeh ding. Pastor pun itaopeh in itiu aphai, taopeh ding ahi. Hijongle pastor ho jong hi nangho tobang Nethim uvem? Hichea chu Pakai lhacha ho jong hi gilkel thei, dammo thei, lhasam thei ahi. Houbung mi hon Pakai a dinga genthei tah a natong ho hi itaopeh jing diu ahi. Enleng Gangte jong hi Pakai nangin ahinkho lhum keiyin, nalunglhaina dingin nangin mangchan tia neitaopeh diuva Jesu mina tujana kahung tao e. Red card kamu louna ding, yellow card kamu louna ding, Pakai na, Pakai lunglhaina katoh chai theina dinga neitaopeh nau kangaichat ahi. Huhhingna toh, hiche hi akhoh mama jengin, Mark bung 16 chang 15, khat, ni, thum. Nangho vannoi leiset gam jousea cheuvin lang, thilsem mihem namkim jah a hiche kipana thupha hi gahil lhang leuvin atin. Mi pengthahte imopohna, Pathen in toh dinga eipeh chu kipana thupha Pathen in eihuhhingna hi, huhhinga umlou te koma isei diu ahi. Mi jouse camp bol theilou, crusade bol theilou, Bible seminar a ahiltu a pang theilou ahi. Ahile iti Pathen na itoh diu ham itile ngaiphauvin. Pathen in eipeh boltheina jat jat iman dingu. Nam jouse lah a chea kipana thupha seiphong le dinga eidei ahi. Jesun leiset adalhah ding kona asei, kahung kit ding ahi. Kipana thupha hi nanghon gasei choi leuvin atin, nikhat nile ama hung kit ding ahi. Kaseipeh nahiuve. Chutobang chun alunghei ding khohlou mi chonpha 99 sanga michonse khat lunghei a, vana kipana um ding ahi. Huhhinga ana umsa lungheina ding neitalou ho sangin, lhagao mangthah khat seh seh in huhhingna achan jongle vana kipana lentah um ahi. Hallelujah. Hiche Bible seminar a chonsetna jouse ngaidam kicheh tah a mi 10 sanga tamjon ihet jeh uvin vana kipana um ahi. Hallelujah. Pakai lungsung ipi ham? Migiloupa chu alampia kona kiheidoh a hinna anei ding sanga, athilo chungchanga chu keiman kipana kanei beh ham tin Pakai Pathen in asei e. Michonse khat pengthah louva athi phat le Pathen lunghai lou e. Thi nung le itobangin lunghei jongleng phachom talou ahijeh a, michonse in chonsetna kona lunghei a, adam lai sunga huhhingna achan le Pakai lunghai kipa ahi. Thuchih bu 11 chang 30, khat, ni, thum. Mihem lhagao man chu miching ahi. IAS kisundoh chu miching ahi tipoi. MPSC, MBBS in jou chu miching atipon, lhagao man. Lhagao mangthah ho huhhingna dinga hatah a pan chu miching, miching banga ichon diu ahi. Hijeh a chu nang le kei in kipana thupha hi ilhangsap dingu akhoh pen. Chang lha ipi ham? Khat, ni, thum. Ipi aseina ham? Twi chung a khun nachang lhah sep lha le chun. Pastor pensioner khat in houbung khat a, nachang lhah u twi chunga nale lhah u le muki ni ve tau chun, ngan akineh jou ding ahi ati chu. Ngan akineh chai ding ahi ati chu. Kipa behseh a hiche kasei a chu ahung seidoh e. Nachang lhah twi chunga nale lhah chu ipi aseina ham? Bible a twi kisei jouse hi twi tahtah hilou ahi. Ephesus bung 5 chang 26 na a, twi a asil ngim a, thu a asuhtheng na dinga ama apan kipedoh jeng ahi ati. Hichea twi hin Pathen thu avetsah. Tahsa nen chu tuia sop theng ahi. Lunggel chonsetna nen chu Pathen thua kona suhngim, suhtheng ahi. Hallelujah. Tia chu kala le Bible in tui ati phat le Pathen thu avetsah. Kut kichai dinga Jesu Christa ahung kikoudoh a, koi hijongle adangchah chan kahenga hung uvin atin, keima eitahsan chu Pathen lekhabun asei bang banga asunga kona tui hing putdoh a luia long ding ahi. Tui hing, living water kiti chun ipi avetsah ham? Tui hing chun ipi avetsah ham itile, Lhagao Theng avetsah ahi. Hallelujah. Notinu touna tui ho chu ipi avetsah ham iti kit na hile, hiche leiset hi. Bible a tui kisei jouse tui tahtah hilou. Tia chu nachang lha, tui la le lha in ati hi ipi seina ham itile, hiche tui hin Pathen thu, Pakai natohna avetsah ahi. Nachang lha chu ipi ham itile, nanei nagou, sum le pai Pathen in phatthei nabohpehna. Pathen in themna talent, vahchoi la sah themna, tao themna, thusei theina napeh, nanga um, Pathen phatthei bohna ho hi nachang lha. Pakai a dinga thilpha nabol, sum le pai, Pakai natohna dinga napehdoh chu nachang lha, tui la a nale lha ahi. Hallelujah. Nikho tamtah joule namu kit ding ahi ti chu ipi aseina ham itile, Pakai mina ipi jongle napeh jouse chu rapture nikho a vanlaijol a kipaman akihop phat le, Pakai a dinga napehdoh jouse chu ale tamtah toh kitho a, Pathen in kipaman napeh dingu ahi. Hallelujah. Athupina. Tia chu ichang lha, tui la a le lha chu Pathen phattheina ichan, seki makhai sum le pai, themna chihna eipeh ho, Pakai natohna a ipeh ho hi chang lha, tui chunga le lha ahi. Mabana toh ding, Pakai na iton diu tamtah um ho jong hi, hatah a Pakai a dinga ikipeh u le, ama kom ilhun phat u le kipaman tamtah eipeh. Christa thupi tanna touna a tohman eipeh ding ahi. Tohman. Mitin in tahsa thilbol apha hile, ase hile, athilbol dungjui cheh a tohman asan cheh theina dinga, eiho ibonchauva Christa thupi tanna anga chu ikilah chet ding. Ngaipha vo. Kiphoh phoh jeng jong chim a um ta. Na. Hey! Nai! Nai! Kimu jousea, kiphoh kiphoh jeng jong chim a um tai na. Chea chu tahsan chate ho, Pakai kom ilhun phat u le, tohman eipeh ding jeh in idel u ngai ahi. Pakai hung phat le tahsan chate jouse tohman eipeh. Keima kahung vah ding ahi, chule athilbol achonna dungjui cheh a lethuhna kapeh ding tohman kakoma aume. Hausat jong angai poi. Pakai lhacha khat na in a ahung a, Jesu Christa mina tuidap khon khat leilei napeh jongle, chuchu kipaman Pathen in napeh ding ahi. Hallelujah. Na in uva hung Pakai lhacha khat chu tuidap khon khat napeh thei diu a. Hiche seh seh chu napeh jongle, vana Pathen in kipaman napeh ding u ahi. Hallelujah. Amen. Tia chu tohman, kipaman delhah lou ahi. Hatah a pan ilah ding. Korinth 1 12 chang 4 na a, thilpeh chan got chom chom tamtah ahi. Ahivangin lhagao khat seh bou ahi. Ahivangin hicheng na kitong jouse chu lhagao khat ma chun abolsah ahi. Aman ama lunglam dol a achom chom a miho khat khat na ahoppeh cheh ahi. Pathen in themna chihna napeh u nahet uvem? A? Thusei them mi aum in a, vahchoi la sah them mi aum in a, bolpeh them mi aum in a. Ahile Pathen in nang themna chihna napeh u chu nahet uvem? Pathen in mi jouse hi eima toh kitoh a them theina lai neipeh cheh. Hiche mangcha chu Pakai natoh thei ahi. Hiche hin Lena kiti numei, khut neilou, akenga gari atol thei. Akenga hi piano ho jong asuhgin thei ahi. Kidang tah. 18歲時參加世界冠軍盃比賽，打破了世界紀錄，並以蝶式勇奪了四面金牌。在歌唱方面更是展露不平凡的天賦。雖然她沒有雙手，但自小就學習用腳彈鋼琴，邊彈邊唱。 高中畢業後，進入斯德哥爾摩音樂大學主修聲樂，開始進。 Only when I learn to walk better time and learn how to dress with time. But otherwise, other things I never felt was really hard. I guess because I can use my feet as hands. 從不為自己的身體難過，因為現實生活裡總有很多的事情需要妥協，和身體的殘障妥協合作，就是她的人生。 Well, of course I'm handicapped. Look at me. No, but I never really, you cannot really go around and think about yourself. It's like going around, like you have glasses, for example. So, do you go around and think about that you have glasses? You do when you take them off, when you put them on, or when they're dirty, you think about it. But not otherwise. It's not something you go around and think about, you know. 看著蓮娜在廚房裡為我們準備晚餐時，我想到蓮娜的故事給我最深的啟示就是，換一個想法可以海闊天空，換一個想法就可以活出精彩的人生。 看著蓮娜，不禁讓我們想到她一生與身體殘缺奮鬥的艱辛歷程。如果這個孩子是出生在台灣，她的未來將變成如何？ 是不是成為棄嬰被送進孤兒院？還是長大後賣口香糖及彩券過活？ 但是，蓮娜瑪利亞的故事將讓所有人動容，尤其在壓力逐漸增加、自殺事件頻傳的此時，蓮娜瑪利亞的故事將使所有在痛苦中的朋友重獲歡喜的力量，走出陰霾，珍惜寶貴的人生。Khut neilouva, ichan geiya ahung kiboldohna dinga, ichan geiya ama kihambol ding ham na. Khut beiya tui jap ti ho. Kenga moja phan ti ho, hahsa mama ding. Pathen in themtheina apeh a, achaina ama hi angailu tah khat in ji a anei a, cha jong anei, lasah jong them e. Pathen in thilpeh got chom chom eipeh. Lasa them, thusei them, bolpeh them, chaga genthei lungset them, atao them, jat chom chom eipeh ho manga hi, kitah tah a Pakai a dinga itoh diu ahi. Thil ijat kigong jongle achaina koi nasei tiam? Pakai in. Nahinkho a ipi hi nanop am? Nathiltup ipi ham? Sepai? Thingnoi mi? Air hostess? Pilot? IAS officer? Nahinkho uva ipi tup nanei uvam? Gelpha naote ho. Kaneo laiya class 3, pol thum kasim ahi, kasim chaiya kapan eithisan ahitai. Thinglhanga kache a, louna katoh. Class 4 jong, 5 jong kasim khalou. Kahung let jep phat a kanun class 6, pol gup thinglhanga eisimsah kit. 7 toh 8 na a kakihambol a kasim lha. Pol ko class 9 kasim dinga eichom dim talou jeh a kahai kit na thinglhang louna katoh. Chua, 87 kum a Jesu Christa huhhingna kachan a, 86 toh 87 a chapang cha a, 7 toh 8 kasim laiyin hatah in Pakai kom kabel in. Chua kaneo laiya kahinkhoa kathiltup aim in life chu kataovin Pakai, vanlenga khatvei neilensah teitei in kati. Delhi, Calcutta, Bombay, Madras. India khopi li hi Pakai kadam sungin neimusah teitei in katia katao. Ineo laiya Churachandpur i hung phah jongle na nom kisa mama, thinglhanga kiche. Tuni chana kakhoa gari jong lhailut lou lai. Hitobanga lunggel kanei jing laiyin lekha kasim jou tapon. Achaina a malcha lei lentah vat ding. Malcha mana vanlenga khatvei kalen ding kati. Chuchu kahung kigel lhahna. Chua chu thinglhanga kache a, malcha lei lentah kavat le, kalou vatna a maokun kasat le, hung kipeh in kadeh pamtah akhe. Athal nga dia kalup e. Tua jong hiche hi amaha um nalai chu. Thomas tobang nom uva ahile ka room a hung leu chun kathamsah. malcha lei lentah bol a sum hol dinga kakigot kum ahi. Pathen in athu kajilna dinga kot eihin honpeh a. Eichom ding jong umlou, Tamenglong langa Awang gam Noni khel a khu mao kasah. Hiche mao kasahna chu sum kahol a, kabahar a ding. Phasa le salou jeh a insung boina hung hung. Kache lou le la phat kikhel ding. Kap koma ka in kadalhah e. Eichom ding jong umlou. Kabahar a ding kakihol thu. Thengsel a seiyin, ahahsa mama in Bible sima kache a chu, lhakhat sabon jaolouva, twi bou a kakisil ahi. Kapen twi le kanot bu ahung kichai ni a vang chu, kahetlou kah kalhi chai na suh ahi. Pakai, nathu kasimna dinga pen twi le not bu kanei lou vang na kasa. Sabon kanei lou a chu kalung neo lou lai chu. Twi aumna le ipi kho ham. Ahin not kasut lhei lou phat na chu. Ning khat na hi, taona kaman le kahetlou kah hi, kana kana. Mitlhi tah na. Tamtah vei hi kahung potdoh kit ding jong hi, kana lunggel ahi. Ahin achainan kaloi ho khat hi, ka room a hungin, eipuidoh in, sopi, khatvei, Pathen minin nanga dingin pan kalah nom ahitai, eihung doh, kaseidoh ngamlou. Eidoh. Koima kahil lou ding ahi atin achaina. Achaina in pen twi le notebook vang kalhasam e kati. Adang um nalai ham ati kit. Kaseidoh ngamlou. Achaina, sabon jong chu kanei talou e kati. Igenthei laitah le na ihahsatna iseidoh ahah dan chu. Achaina ama in kaman kham ding eihon peh a. Na ta chu ola kahung kidodoh kit e. Bu ne dinga eikou jongle, acham anu, abong sam anu khu, asum in eipeu hen lang notebook kichoh le kati hi kalunggel e. Kisei ngamlou. Atui jong kine ngamlou e. Ahahsa mama in kum khat potdoh theilou. Ahin, 1992 kum a Bible sim dinga kache, 93 kum a bahara ding umlou jeh a kahung pot theilou. 94 kum a chu mi khat in, in langa nache ding le gal la kichai hih lai in, Guwahati a pat a Imphal chan vanleng ticket kakah peh ding, hallelujah kati, kakipah dan Pakai. Vanleng in khatvei beh neilensah in tia katao chu kageldoh na. 94 kum a vanleng a amasapen dinga kahung tou ahi. Ahin Pathen in kataona eisanpeh a, tua hi chu Bhutan gam, Hong Kong, Korea gam chana kei sum seki jong jaolouva Pathen in eina pui le in Pathen kathangvah in ahi. Ahahsai, lolhinna dinga hin kihambol ngai. Sopite ho, lolhinna dinga hi kihambol ngai. Nomsatah a koima lolhin ngailou ahi. Tua jong hi kaseidoh ngamlou hahsatna tamtah katoh e. Kaina hi kitah tah itoh ding ahile, sum val jong um ngailou. Alhasam jong um dehlou. Jehovah Jireh. Aphat phat na. Hijeh chun tuni hin lunggel, lungtup, damsunga dinga ajat jat inei ho, Pathen lunglhaina lolhinna ichan theina diuva, eimau cheh kihambol a panla dingin Jesu mina kahung tao ahi. Naked Voice kiti, khut neilou. Aman aseina mi alhuh le thodoh kit ding ahi. Hijongle kei khut neilou kahi jeh in thodoh theilou. 100 vei kathodoh got na, kathodoh jou louva, kangah le kahinkho a kathodoh talou ding ahi. Kabol jel, kabol jel le kalolhit ding ahi tia ahung thodohna lungset umtah. So it's like, that would be really cool if I could get this and get some techno going. Like, here we go. One, two, three, four. Yeah. There you go. You like that? Is that cool? Beautiful. But honestly, along the way, you might fall down like this. Ready? Hello. So what do you do when you fall down? Get back up. Everybody knows to get back up, because if I start walking, I'm not gonna get anywhere. But I tell you, there are some times in life where you fall down. You feel like you don't have the strength to get back up. 자신의 울음을 던지는 사람을 하나님께 복제했으니 강아지를 아이들의 마음을 깊이 남았고 그 감동은 연습이 끝난 이후에도 계속 이어졌다. 그리고 닉의 감동적인 사연은 그가 주로 활동하는 미국과 호주뿐만 아니라 전 세계로 퍼졌다. Akihambolna jeh a lolhing ahi. Na lekha simnauva, tohna na holnauva, na tohna mun uva, khatvei a i lolhin lou le, ngah jeng lou. Tao ding, bol jel, i bol jel le, achaina le, Pathen in lolhinna eipeh ding. Nang le kei bonchauva, tahsa lhagao a lolhinna i chan theina diuvin, Pathen in athu i bonchauva dingin phatthei eiboh peh tahen lang. Pakai, na lungsetna nei chan uvin. Lhasam tah hijongleu vang, ka bonchauva hatna neipeh uva, achaichan a na umpina ka chan jeh uvin, na min theng ka thangvah u ahi. Tahsan cha kahi tauvin. Tahsan chate um ding banga um, chon ding banga chon kahiuva. Na lunglhaina a damlai hinkho ka man theina diuva, ka ngailhah ho jouse ka bonchauva dinga phatthei neiboh peh dingin Huhhingpu Pakai Jesu Christa minin kahung taovin ahi. Amen.